Inggih, para ida dané jenana sareng sami. Om Swastiastu. Titiang puniki Jero Mangku Pandé. Nama titiang Pandé Ketut Putra. Genah titiang mangkin ngrahajengang indik-indik daging utawi sarana-sarana upakara di bidang senjata. Duaning senjata sané kakaryanin punika mamargi sakral. Taler titiang akidik jagi nyinahang sadurung titiang jagi mabah indik kakaryan titiang angan ring puniki. Dumun kecap ring guminé wénten Ida Maharesi sané malingga ring jagaté. Beliau mapesengan Empu Brahma Raja Sakti. Cikal bakal manusa wong kabéh puniki beliau mengadakan ritual. Ritual punika sané kabaos ring lontar punika, indik manusa-manusa sané pacang dados nglinggihang-nglinggihang ring jagaté. Sané kasebut golongan utawi soroh atau triwangsa. Nah, di sana beliau mediasi bertapa dengan sebuah gatga. Gatga itu adalah keris, zaman sekarang disebut keris, tapi zaman dulu disebut gatga. Gatga itu merupakan, dengan bahasa Jawa kuno itu adalah badan. Dengan badan sebuah gatga disebut zaman sekarang keris. Nah, di sana beliau memuja kekuatan alam, Brahma, Wisnu, Siwa. Beliau ngarga ngastawa beliau supaya wénten manusiané lahir dari sebuah gatga. Dengan jenana, dengan powernya beliau, akhirnya muncul manusia satu persatu dari gatga tersebut, atau tiang bisa sebut dari sebuah keris. Sané asiki medal pertama nika kabaos dados paling duur. Nika pacang kicén tugas ngemban jagat di bidang senjata. Nika kabaos pandé. Wénten malih sing kalihné medal malih janma saking gatga punika, kicén tugas atau diberikan wejangan untuk ngisi bumi. Nika kabaos dados Sang Prabu. Taler wénten ping tigané medal malih, nika kicén tugas dados prakanggo pendampingnya raja, nika mematihin Ida Sang Prabu, nika disebut golongannya Arya. Kaping pat malih medal manusa malih siki, nika sané kabaos ring wewilangan manusa Wesya, warga Wesya, soroh Wesya. Nika diberikan tugas dados juru tulis dari Sang Prabu. Nika golongannya Wesya. Kaping lima medal malih siki. Nika janma manusa niki dikasih golongan untuk ngupakara tanah, ngeliling tanah, dados petani, yén sakadi mangkin dados wong kecil. Cukup dengan lima ngredana manusia, niki akan menjadi manusia banyak ke depan. Nah, Niki samian né lelima putran Ida dibimbing, diberikan golongannya masing-masing, dados ngelimbak ring jagaté. Siki dados pandé, siki dados Sang Prabu, malih siki dados Arya, malih siki dados Wésya, malih siki dados Sudra. Nggih. Disampuné puniki duur samian, Ida mapawarah-warah puniki ring okané. Idéwa sareng sami sampun kawéntenan dados manusa mangkin, aiwata kita lali ring semeton Idéwa né lelima puniki. Yén Idéwa jero patih, Idéwa pacang icén tiang tugas ngardinin senjata, ngurip lan muput jagat. Idéwa nomor dua, Idéwa dados mrabunin gumi. Idéwa nomor telu, dados Idéwa satria wirang, dados Idéwa para-para mentrin Sang Prabu. Idéwa nomor empat, Idéwa dados juru tulis. Idéwa nomor lima, dados Idéwa ngeliling canang. Nah, disampuné warah-warah Ida katrima ring sareng sami, wénten pamaston Ida, yéning sinalih tunggil puniki okané lelima nénten éling ring kadadian, keni upadarwa, keni paston Ida, rug di kandang rag. Nah, nika mawinan sané lelima puniki nénten lepas ring semetoné. Sapunapi tata titi baktin Ida, pawarah-pawarah Ida kamargiang salaminipun. Mangda ngamolihang ané madan panegara limbah dok ginawi. Puniki sané aturang titiang wau, titiang polih nunas disama ring Betara kawusan titiang ring Pandé. Punika dados mawasta lontar prasasti nika kaprajuritan Pandé lan Sunari Bungkah. Sajeroning nika, mangkin wénten tata titi pamargi, duaning tiang agung muda puniki, tiang selalu mempertimbangkan apa sebenarnya dulu yang dibuat atau yang direncanakan oleh para resi, para maha leluhur kita dulu, supaya ngeniang indik-indik pamargi. Yén titiang soroh patih, napi tugas titiang dados sira patih, mawinan semeton titiang ring Pandé puniki yén mireng puniki, anuné napi wastané niku, pemulihan wicara sané dumun, yén tunas titiang, mugi-mugi wantah pateh nganggén ageman. Napi paridada iraga dumun, mangda iraga sapuniki, golongan iraga ngamargiang sapuniki. Nah, sané mangkin sampunang iraga dados semeton Pandé dumun. Sampunang iraga lipia, langgia ring indik kadadian. Duaning waktu dumun, waktu mapikadi manusa puniki nak sampun kabaos sira Pandé puniki polih genah ngaryanin lan ngurip jagat. Nika kabaos sira Pandé wenang sor, wenang luhur. Boleh di bawah bergerak, boleh di atas. Nah, nika kabaos sira Pandé patut mamargiang nika. Nah, taler masih sajeroning sira Pandé wénten pah-pahan golongan yang dibuat oleh Sang Maha Kerti dumun, Maha Kerta, bahwa semua golongan puniki patut ngamargiang taler. Sapunapi paridadap-dadap Ida sareng sami. Mangda jenengan punika wau wénten pamargi indik pusaka punika majejeneng. Yén sampun pusaka nika majejeneng, nika dibuatkan oleh sira pandé, niki kadagingin antuk putran-putran Ida sami. Taler Ida Sang Prabu, taler Ida Sang Arya, Sang Wesya, yang hanya tidak dapat pusaka pajenengan adalah wong sudra. Wong sudra punika tan polih pajenengan. Sané mawasta pusaka keris, nah, duaning ipun sehari-harina ngelilit tanah dados petani. Sané patut ngrajegang pajenengan inggih punika Pandé, Sang Prabu, Arya. Niki sadurung wénten sané kabaos Triwangsa. Yén disebut mangkin sakadi Triwangsa, punika sios malih pamarginé. Kapan itu berjalan Triwangsa, kapan itu tidak berjalan. Karena setiap dinasti puniki membuat aturan lain-lain. Apa itu aturan? Apa itu tradisi? Siapapun jadi raja, pasti zaman ke depan begini. Tidak sama akan mengikuti zaman-zaman sesudahnya. Nah, itu maka ada perubahan, perubahan, perubahan. Tiang maosang mangkin puniki kan mangda kita lahir dari lima unsur kekuatan disebut panca manusia itu adalah sama, tidak ada bedanya. Dimanapun manusia mengakui keberadaannya itu adalah ciptaannya sama, lahirnya sama. Nah, di sana disebut manusia pada. Kita terdiri dari golongan sama. Cuma profesi dan pekerjaan kita diberikan masing-masing. Nah, itu tergantung dari karma itu harus masing-masing personality itu. Nah, ya. Itu bukan karma. Kalau orang karma kan hasil dari perbuatan. Nah, kalau pada zaman itu yang memberikan wejangan terhadap putra-putra beliau adalah Maha Guru yang disebut Empu Brahma Raja Sakti yang menciptakan manusia dengan sebuah keris. Nah, di sana setelah duur memberikan wejangan, I Déwa paling kelih, I Déwa nyén dados jero pandé, I Déwa nyén patut ngurip lan muput jagat. Ngurip sampai muput. Put, ya. Kalau tanpa I Déwa, rug di kandang rat. Kénten, oh, napi wastané wejangan Ida Betara sané ngicén panugrahan mangda wénten manusa. Nah, yén mangkin baosang wénten triwangsa golongan lain itu sudah zamannya sudah berubah. Berubah, sudah naik. Dari abad 2000 sebelum Masehi, sekarang menjadi abad 1000 Masehi, berarti dinasti raja ini sudah banyak pergantian. Maka dari sanalah timbul yang mana bisa dipakai, yang mana tidak, maka dirubah. Yén rereh dari wit, semestinya jero pandé ngurip lan muput jagat. Sané napi kabaos nika? Sané ngurip, kalau kita banyakkan artinya luas sekali. Kalau kita muput, diartikan juga banyak sekali. Nah, itu mawinan kita ambil kesimpulan sekarang. Indik kekaryan genah kekaryan prabot sira pandé sané anggén upakara ngurip lan muput, wantah kekaryané ring prapén. Prapén nikalah magelar pangurip lan pamuput. Dadosné sira pandé muputang segalané ngurah arih sané wénten, tapi ja patut puputang, ja kapuput panyakit sira pandé. Nah, itu digelaran kepada warga pandé. Yén sampun kocap iraga nglarang daging Ida Betara Pande, Ratu Pande, ageman apapun ada. Yén iraga mangkin nénten éling ring kedadian, nénten éling ring pamargin-pamargin sira Pande, rika wantah keni upadarwa kapastu antuk Ida Betara bahwa sira Pande puniki sampun ngremok wangsa, keni upadarwa rung sabanyu milir, kawenang dados Pande malih. Nah, karena rasa takut leluhur kita dulu seperti itu, apapun agamanya, apapun profesinya, dikerjakan sampai sekarang. Ada yang masih berjalan, ada yang tidak. Kan gitu. Nah, itulah mangkin, yéning mangda nénten keni upadarwa wantah Pande malihan, karena zaman puniki kan berubah. Maka satu punya identitas tetap Pande di rumah, mangda tetep ngelah prapén, geginan sira Pande mapande, nama kelahiran manusia harus mengatasnamakan I Wayan Pande atau I Pande Wayan anu, I Pande Made anu, I Pande itu tetap itu disebut nama wangsa. Kita punya wangsa, wangsa Pande. Sira Pande samian itu bukan wong api, wong bepinjak. Sira Pande wantah ngelinggihang wangsa juga sama dengan wangsa-wangsa lain. Ada wangsa, napi wangsa satria, ada wangsa brahmana, ada wangsa dalem, ada wangsa, itu dikategorikan triwangsa tidak, karena banyak. Nah, pada zaman raja dulu hanya cuma mengakui tiga wangsa. Yang disebut tiga wangsa itu adalah wangsa Wesya, wangsa Sudra, dan wangsa Brahmana. Hanya itu yang diakui. Maka disebut triwangsa. Kalau kita sebenarnya kan lima wangsa, terdiri dari ciptaan beliau lima. Manusia pada yang ada cuma limang soroh. Kalau kita hitung limang soroh seperti tadi, Pande, Sang Prabu, Sang Arya, Wesya, Sudra. Ini panca manusia. Kalau menyebut triwangsa sudah beda, karena ada zaman-zaman dulu itu zaman ningrat. Juga ada sebutan satria. Siapa yang satria? Yang digolongkan satria itu siapa? Yang digolongkan satria pada zaman itu adalah abdi-abdi raja yang bisa melakukan bela diri, mempertahankan negara terhadap raja. Dalam catatan itu dikasih tugas untuk mesiat atau memerang. Kalau sekarang bisa sebut prajurit. Prajurit zaman dulu itu pilihan semua, tidak sembarang prajurit. Nah, inilah wong satria. Kalau kita memandang ada Brahmana dulu, zaman itu ada, belum ada kasta Brahmana. Pada zaman itu belum ada Brahmana, yang disebut Brahmana belum ada. Yang disebut sang satria itu, satria di wangsa yang disebut tiga wangsa itu, satria, wisya, sudra. Nah, sekarang ada Brahmana lagi muncul. Kapan itu muncul Brahmana di dalam ucapan Brahmana di Bali? Belum ada, itu baru muncul. Kenapa dimunculkan? Karena yang bersifat Brahmana itu adalah dwi jati, Sang Sulinggih. Maka siapapun Sang Sulinggih, dia Brahmana. Nah, itu pun ada perubahan-perubahan. Sulinggih Brahmana, kalau pemangku maksud lagi. Pinandita. Pinandita, bukan Brahmana. Bukan Brahmana. Kan ada dua unsur, dwi jati dan eka jati. Sing yang eka jati? Yang eka jati adalah jero mangku, sangan tebang banten. Ada jat bakul lagi, jat bakul adalah ngayahin jero mangku bedenah. Nah, itu fungsi-fungsi tugas yang dikasih oleh yang disebut dwi jati. Dwi jati sang sulinggih mengantarkan umat ke dalam kekosongan, kegelapan, dia mendapat sinar. Itu ada batas-batasnya, indik-indik upakara-upakara yang bisa diselesaikan oleh sang dwi jati. Kalau yang eka jati di bawah dari dwi jati itu lebih rendah lagi. Rendah itu status pekerjaannya. Status pekerjaannya. Status manusianya. Ya, status pekerjaannya. Manusianya sama. Manusianya sama. Status sama. Kan sudah dibilang tadi, siapa pun weruh ring sastra, wikan, dan dia dilantik menjadi sang dwi jati atau sulinggih, dia Brahmana. Tidak menghitung dari panca manusia yang ada tadi, siapa pun dia. Dia punya hak, dia punya keputusan. Bisa. Maka zaman sekarang kan sudah dibuatkan aturan oleh parisada. Pada zaman dulu tidak ada parisada. Siapa yang memutuskan? Sang raja. Kalau sang raja mengatakan si A, si A, yang lain tidak boleh. Ini kalau bisa kita sebut juga, ini juga politis. Zaman dulu sudah ada politik. Hanya satu yang bisa untuk ini, sulinggih, yang lain tidak. Itu kan sudah, sekarang parisada menentukan lain, siapa pun dia, tidak mengenal dari golongan mana. Golongan mana, tidak boleh, sudra, pinter, dan tahu dan weruh ring segalaning mantra-mantra, boleh. Nah, itu sudah mencapai dari keputusan panca manusia. Kalau tiang di Pande wénten ucapan penugrahan dari keputusan Ida Sang Hyang Pasupati terhadap panca manusia. Siapa itu panca manusia? Ya, makanya saya katakan dibuat terbentuknya dari adanya manusia hanya lima golongan yang diciptakan melalui sebuah keris oleh Tabik Pangulun Ida Empu Raja Sakti. Ida malinggih ring ukir ring Semeru. Nah, nika mawinan nganggé tata titi punika semestinya kita manusia semua yang ada sekarang ini adalah bersaudara. Janganlah merendahkan seseorang, janganlah meremehkan atau nilai kurang dari semeton raga ada di Bali, utamanya umumnya seluruh Indonesia. Iraga maosang Bali sekarang, kalau sendiri maosang Bali pasti kaon. Kita maosang mangkin puniki secara mendunia. Siapa pun dia, mungkin dia di sana terbentuk dari filsafat lain, mungkin tidak sama seperti kita. Kalau filsafatnya Hindu dia dibentuk, pasti dia tahu saya adalah kamu, kamu adalah saya. Tat twam asi. Tat twam asi, timbullah perkataan tat twam asi. Yén mangkin raga maosang indik-indik, titiang selaku warga Pande pada zaman itu selalu bergulat dengan pembentukan senjata. Senjata apa pun, dari rumah tangga, pertanian, sampai perang, sampai senjata-senjata sakral yang dibuatkan oleh sira Pande. Napi mawinan sira Pande puniki ngelarang pakaryan niku? Karena tugas. Tugas kita masing-masing, soroh kita masing-masing. Sekarang terbentuknya warga Pande menyeluruh di Ampun nyiki-nyikiang raga, iraga masemeton, siki mangda asiki pamarginé, maparidadan, terbentuk nama semaya sampun, tapi indik ageman puniki ngiring sareng-sareng melajah. Mangda raga uning ke depan seperti apa, iraga nindékan dérék ageman iraga. Iraga idup puniki pasti punya tujuan. Tujuan punika antuk napi anggén? Nguger-ngugerang déwék iraga, macekin déwék iraga, mangda iraga prasida mamurti. Nah, nika mawinan wénten kakaryanan sira pandianan ring ané polih angandring kénten wau Sang Hyang Wima. Nika mestinya sampun prasida nagingin napi sané kadagingin majeng ring Ida Sang Prabu. Wénten panjenengan sané mautama, sané ten binglah ban senjata siosan. Kénten dumun. Yén mangkin ten prasidayang. Dumun jenana-jenanan sira pandé, leluhur titiang sami nak kantun mautama. Puasa 1 bulan 7 hari membuat senjata prasidayang. Yén mangkin tiang